Saludos, soy Jaime David Vázquez para la revista Bass Musician y quiero compartir con ustedes una serie de lecciones en video para bajistas a nivel principiante, intermedio y avanzado. Así que comencemos. A través de los años de experiencia como bajista, he tocado el bajo eléctrico y el bajo acústico en un sinnúmero de proyectos musicales de diferentes estilos y he tenido la oportunidad de estudiar detenidamente cuáles son las escalas que son fundamentales para el bajista a la hora de acompañar en una canción, de tocar melodías e incluso hasta para tocar solos de bajo. A continuación voy a presentar las 5 escalas, pero todas van a ser ejecutadas en el tono de La, para así facilitar el aprendizaje y el entendimiento de cada una de ellas. La escala mayor, también conocida como el modo jónico, es la base de la que salen muchas escalas y modos. Esta escala se caracteriza por un sonido alegre y se usa sobre acordes mayores. La escala menor natural, también conocida como el modo eólico, es el sexto modo de la escala mayor. Se caracteriza por tener un sonido oscuro, triste y melancólico, y se usa sobre acordes menores. La escala pentatónica es una escala musical con 5 notas por octava, en contraste con la escala heptatónica, que tiene 7 notas por octava, como la escala mayor y la escala menor natural. Las pentatónicas son las escalas más usadas en la música por su fácil aplicación. La escala pentatónica menor es la relativa de la escala pentatónica mayor, por lo tanto, ambas escalas poseen las mismas notas, pero en un orden diferente. Por ejemplo, Do pentatónica mayor consiste de Do, Re, Mi, Sol, La y Do, mientras que la escala de La pentatónica menor son las mismas notas, pero en el siguiente orden: La, Do, Re, Mi, Sol y La. Antes de profundizar más con ambas escalas, es importante saber que estas son las favoritas a la hora de crear patrones de acompañamiento en diferentes estilos musicales como el rock, el jazz, el blues, entre otros. La escala pentatónica mayor es una escala de 5 notas y se diferencia de la escala diatónica mayor en que se omiten 2 notas, la cuarta y la séptima. Es común ver esta escala en la música country de Estados Unidos de América, así como en el rock, el blues y el jazz. Esta escala se usa sobre acordes mayores. La escala pentatónica menor es una escala de 5 notas y se diferencia de la escala diatónica menor en que se omiten 2 notas, la segunda y la sexta. De las escalas pentatónicas, la escala menor es la más famosa e incluso la más usada, tanto por su facilidad de uso como por su cómoda digitación,
y esta se usa sobre acordes menores. La escala de blues se forma mediante la adición de una nota azul desafinada a una escala existente, en particular la adición de la quinta bemol a la escala pentatónica menor, y se usa sobre acordes de séptima dominante y acordes menores. Este ha sido Jaime David Vázquez para la revista Bass Musician. Pendientes para más videos geniales próximamente. Y si quieres tomar clases conmigo, puedes contactarme directamente a mi página web jaimedavidvázquez.com. Así que, hasta la próxima.